lamsako hainai kapani takuti busong ang norin loge tongo di kemol som ini faisok peka agulini tik nuyungma holo nuyungma ni kaisa bisingo habjak or jaga kabangma rok sabimano lukorok kabangma sabimano tini nomination lemani sal tini jotono nomination ni bagoi khabrum laijak neta rok eba leader rok janija amchayo candidate asura ni bagai candidate manna bagai seat manna bagai ini kabangma और जगह नुयुमा हलो बुबाग्रा बाय मालायना बागै तै सीएम पूर्ण चंद्र बाय मालायना बागै और जगह kabangma नुयुमा वो फाइलेजा ताबुक सिजरा बुबाग्रा फाइसो फयाको ताबुक ठीक पास्ता बाजिका ताबुक सिजरा केबो जे फाइनाय नुयुमा वो जे फाइनाय रक ताबुक बो केबो बाय मालायमायको बुबाग्रा फायको बुबाग्रा नायसिनाय जा साबक सीट मानो बाव mana mucung jago ang mana mucung jago baw mana mucung omai klaiwai baksaba khadu laijak baksaba khatung laijak ang mana nai piaba bak 20 bakma constituency killao ar jaga CM Purnachandra abno ke boke bengnai kare bono mannai tini thik diponi jorabo Udaipur SDM habanogo CM Purnachandra tini nomination mankha rikha tini bahaino sanjani jarabo tabok pasta time tongkha sanjani sarikni nuyungma holo kabangma phaiwai nuyungma kabangma phaiwai MDC MLA kabangma chairman song kabangma phaiwai ar jaga nuyungma wo bubagra bai malaina bagai candidate mana bagai list mana bagai bumung mana bagai janija constituency wo asuk khamlai mana bagai lukoroni booth mana ni bagai khabrum laijak piaba tabok sijara bubagra phaiako sokphaiako aro nuyungma wo boron naisilai tongmani tamongnai lukorok tamongsok lukorok sabno jajak hamkreda ungnongya je candidate jangnai angno candidate basanai angno kami hamprai khainai hinai je wansui tonarok borokno lukorok bosik jratei support khlaino je tabak taklai 2026 ni ADC songmariwo taklai je candidate mannaino lukorok bosik jratei support khaino abo lukoron saimansnai piaba tabok list nasional tongo candidate boni mung nasional tongo piaba bubagra sopayako bubagra nasional tongo yang kabangma nukhana yang phairija kabangma lukorok yang kabangma malkhung aro nuyungmao tabok sirjora nuyungma bisingo CM Purno tongo tai oro kabangma neta leader rok tongo MLA rok tai LDC rok piaba bubagra sopayako bubagra no songwinanai sabuno hamjak sabuno chajak sabno candidate namuchung je hamkhrai khlaimannai tiprasani bagai kami hamprai khlaimannai jonogoni bagai abono bubagra nayo abono bubagra candidate rnai evaluate ronai o ADC songmari 2026 ni buro songmariwo taklai sabo asuk khamplai mannai tabuk sijara result ongkhoriako ang tamuno ang jet tongmansak or jaga update dei tongnai ang sabo mankha sabo kalaikha sabo list bung ongkhorkha nomination blai je tini list ongkhor khangke khana janija habanogo janja SDM janja under block janja block ro thangai borok nomination rnai tini ke CM Purnachandra SDM nomination dekha boram gunang David Morasing bai CM Purnachandra borok khoroknei Udaipur SDM habano borok nomination blai rekha tini ke tabuk nuyungma phaiwai bubagra bai malainan bagai tabuk sijara malaimaiako borok ni mung ongkhoriako tini je mannai khana borok nomination rnai abuni yagulo borok camping khlaimaka dutur camping booth sarmaka lukorona nai todi sarete pokmawa hambai